Wesh les potos, petite information, si vous voulez gagner des cadeaux, n'hésitez pas à utiliser mon code créateur SCM et à m'envoyer des preuves d'achat, comme ça vous augmenterez vos chances. Et sur ce, je vous souhaite à tous une bonne vidéo, let's go! Wesh les potos, bienvenue sur ma chaîne YouTube, c'est Swakulu Mike et dans cette vidéo, je vais vous aider à réaliser le défi qui est de modifier un véhicule. Alors pour modifier un véhicule, vous allez devoir avoir besoin des pneus tout-terrain. Donc pour vous aider à trouver des pneus tout-terrain, je vous affiche une map avec tous les emplacements des pneus tout-terrain. Alors moi ce que je vais faire, c'est que je vais aller à côté de Steamy Stack, juste ici, donc près de la pompe à essence. Près des pompes à essence, il y a toujours des pneus, près des garages aussi. Donc vous prenez un stack de pneus tout-terrain comme ceci. Parfois quand vous détruisez un stack de pneus là qui était posé, ça peut vous donner aussi des pneus tout-terrain, donc n'hésitez pas à les casser. Et ensuite ce que vous allez devoir faire, c'est tout simplement lancer les pneus sur un véhicule. Bah, évidemment celui-là il n'est pas fonctionnel parce qu'il a un sabot à sa roue, donc on ne peut pas l'obtenir, enfin on ne peut pas lui lancer le pneu. Regardez, il y a des pneus tout-terrain ici aussi dans le garage, et je pense même que derrière là il y a des pneus tout-terrain. Parfois il y en a, parfois il n'y en a pas, et là ben, vous voyez il y en a. Donc là je vous ai montré trois stacks de pneus. Ensuite ce que vous devez faire, ben, c'est trouver un véhicule que vous puissiez rouler avec, et ensuite pour le modifier vous avez juste à lancer les roues dessus. Et comme ça, ça validera votre défi et vous débloquerez les récompenses. Donc voilà qui termine cette petite vidéo. J'espère qu'elle vous aura été utile. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Et sur ce, moi je vous dis à très bientôt pour plus de vidéos. C'était Swakulu Mike et ciao. Peace.